Aj ponovi. Ponovi to. Reci, slušaj sad ovako. Znači mene ne me boli ništa, ja nisam Jole. Znači mene ne me boli ništa, 1000 trbošnjaka, 1000 sklekova, sve radimo baba. Moraš mu reći, slušaj me pičko mala, razbit ću ti glavu kad te vidim. Aj, a moraš opasno to reći, aj. O, ne mogu, brate, znaš imam ja smešna faca, brate. Nemaš, imaš mrtvo ozbiljnu glavu. Sad ću da mu kažem. Ovako mu, ali moraš mu točno ovako reći. Slušaj me pičko mrtva. Razbit ću ti glavu kad te vidim. Jel me čuješ ti bre kindergarten 1? Šta je? Sad dobro, sad dobro izgledaš. Hoćeš da te cveknem ovako bre Indijanac 1 bre. Ko ti se kurčiš bre, ti puno se kurčiš bre. Ja ću tebi odgovarat. Ajde, vas dvoje se svađate. Imaš ti brate, ba ti imaš bolan 5 godina, jel si čuo bre, hoćeš da razbunim ovdje sve komšije u zgradu bre Indijanac. Ne bilo, ja sam 5 godina pustio bradu, ti si 30 nisi pustio, čemu mi pričamo ovdje? Mene ne treba mi bradu brate, bradu je za pederi brate, kao tebi, kontaš. Dobro, nije loše, aj sa mnom Makedonac, aj sa mnom, aj uvrijedi me, reci neš loše, aj. Aj ja ću prvi. Šta je glavonja, mrtvi onaj glavonja, klošarski. Šta je bre, skakulec 1 bre. Ja hoćeš da te zveknem 1 put. Šta ćeš ti zveknu majmunčino majmunska, gledaj kakav si. Ja, koliko si me uplašio, brate, evo sad neću da spavam večera, znaš? Ma možeš mi se napušt kurca. Samo kad te vidim. Evo, samo kad ne mogu da udarim sa boksom ovdje zašto me boli ruka. Samo kad te vidim, vidiš ti, kad ti dođem tamo u Hrvatsku bre. Nemoj da dođeš predamnom. Ako te vidim igdje, znači ako te igdje vidim glavu ću ti razviti, sad pamti što ti govorim, bez emocije. Evo ja kad te vidim, znači brate, znači što ti radim? Šta ću raditi? Da te uhvatim ovako brate, ovako ću da te uhvatim i u fišće da te krenem, nemoj me nerviraš brate. Ma možeš mi sam pušit kurac. Ozbiljan si? Nazbiljnije ti kažem, možeš mi se napušit kurca. Znači da zovem jedan čovek. Aj zove. Halo? Slušaj sad, brate moj. Aj. Znači ovako. Tamo Zagreb, brate, idi, sad ću da ti dam adresu, brate, broj. Ovaj Ilija da mi ga uhvatiš odmah. Jesi čuo? Znači, parkire G klasu i sve ostalo. Znači, nemoj na me nerviraš, brate moj. Znači, ovo moraš dure za mene, jesi čuo, brate. Znači, kako da ti objasnim? Stara škola. Evo ga, tako, dođi ovdje na disku da mi kažeš šta, evo, ide. Evo ga, jesam ti ga pratio. Došao on, šta će on klošarčina, gledaj ga kakav je. Evo, ja sam ti ga pratio, ako imaš neke probleme, obrati se kod mafijaša Delić u Beogradu. Ajde, šta je majmune jedan majmunski? Šta je? On čuti, brate. Šta je? Daj majmunčino, majmunska, prvo isključi taj bunar tamo iz kojeg pričaš, molim te, ovo. Ili treba da ti jebe mater, ne razumijem. Jel vidiš koji moji momci idu, brate, sa kalašnikovi? Kaži mu, brate. Meni su zvali tvoji fanovi, kažu oni te gledaju non stop, ti odeš opijaš se 2 mjeseca, nema te nigde. Jel to tvoj problem? Di si motherfucking Delić. Radite prijatelji moji. Ništa, evo pušimo cigare i pijemo vodu. Ja znaš jel se to povijest ponavljaš, se imamo zapit sad? Šta? Bili sad